di Aflasya. Pertama itu mau review speaker ini dari Robot. Ini tuh Bluetooth speaker RG110. Unboxing. Cakep ya. Pertama nanti kalian dapat ini tuh kabel cas buat ngecas speakernya. Terus ini speaker tuh kayak ini kecil, cocok kalau cocok digunakan untuk traveling. Dia nggak memakan tempat, kecil. Terus ini kalian udah dapat ini itu buat gantungan ya, digantungin ke sini. Dipasang sih sebenarnya kayak gini. Kayak gini kan. Terus kalian juga dapat kabelnya ini. Ini tuh dipasang sini. Bukan enggak sih? Gak kelihatan ya. Kan tuh kayak gini. Kita tes kalau mau hidupin tuh tinggal ditekan ini aja, tombol ini cukup lama. Enter to Bluetooth. Nah, kalau Bluetooth connected. kalau udah tinggal kalian buka Bluetooth kalian, terus pencet yang Robot RB110. Ini kan udah nyambung kan. Udah kalau gitu nanti ada kelihatan presentase baterainya tuh tinggal berapa. Tinggal buka Spotify aja. Nah, kayak gini aja kalau tinggal nonton suara tuh yang ini ya. Jadi berkurang. Kalau mau ngambil suaranya tuh yang plus. Cocok banget untuk kalau mau menjegel bisa dipencet yang ini ya. Tuh, dia mati. Hidupin lagi juga pada itu bisa. Nah, kalau mau matiin sama kayak waktu hidupin lagi tinggal dipencet ini lama aja. Power off. Tuh, udah mati.
lagi varian speaker yang belum aku review. Terus juga di sana ada tuh speaker yang besar-besar. Tuh lihat. Jadi kalau kalian beli di Avanza harganya tuh paling murah, bergaransi juga. Lagi ke nah selain punya speaker, aku juga punya gamepad. Nah ini kan gamepad di Avanza ini baru promo, yang awalnya harga 25.000 jadi 15. Ya, ini cocok kalian yang game suka nge-game. Ini kayak gini. Ada ini buat ngendaliin gini tuh pencet fokus tuh kayak gini. Ini harganya murah aja, yang awalnya 25.000 didiskon jadi 15.000 aja. Ini khusus untuk promo September ya. Ayo kalian yang mau beli ke Avanza aja, di sini tuh banyak promo, terus juga harganya affordable, bergaransi. Terus kalau kalian juga mau nge-spill headset dari Red Skull. Tuh ini warnanya kuning. Covernya aja ya yang kuning, tapi isinya tuh enggak ya. Ini tuh kayak gini ya. Gitu. Ya dia tuh udah ada karetnya. Nah, jadi sangat amat sangat nyaman jadi kalian. Nah, itu cocok buat kalian yang mau video call, mau teleponan sleep call sama pacarnya. Biar gak ketahuan pakai ini aja. Tuh ini bagus banget, bagus banget dan sangat amat nyaman. Ini mereknya dari Red Skull ya. Kita juga ada dari yang Oraimo, terus dari Robot, dari Jaws, juga ada dari ML, terus juga Ready ya. Kalau kalian itu datang aja langsung ke store di Avanza yang alamatnya di
WhatsApp Pasuruan lah.